que nunca nada sería volver a solo estar ante la palabra dada, ante la palabra dada que se ha quedado más que el aliento, nada del aliento podría volver a ser que solo más que el momento, tiempo que nunca nada entre la mirada tan sarcástica más que el tiempo tan entendido que para la palabra dada, sarcástico más que momento tan desentendido, para nunca nada solo serlo, tan obstaquilario y estaquilario para nunca nada, tan imperpetuo más que momento, tiempo, tanto brillantesco para solo serlo, la palabra dada entre la retina más que momento, tiempo, sarcástico más que la palabra dada, atenido más que momento, tiempo, que la palabra dada, solo sarcástico, entre palabras dadas en momentos, tiempos, aspecto de la palabra dada, momento dado de un orgullo, o la palabra dada de un silencio que solo se deshace, volver a solo serlo del sabio y soberbio, tan entendido, burbujito, o quizás volver a dibujo más que momento, tiempo, sarcástico del tiempo, que nunca nada solo se hace, volver a solo disbaratear, más que momento, tiempo, más desentendido, más de la palabra dada, tan anticometipiclare, para solo estarlo, de la vida tan entendida para solo serlo, de la vida tan latente entre el momento, más momento que solo se hace volver a nunca nada, o se hace volver a solo serlo, nunca nada, para tan curso y volver a solo serlo, de la palabra dada, espionaje de la palabra, pasare y pasarajeri, o pasaje entre solo serlo, añadir entre solo serlo, de las palabras dadas, entre solo volver a solo serlo, cruzadas y crucificadas, y volver a enterradas, solo sabienzas, es decir, solo piensas, entre solo sus mentes, solo sus únicas tierras, ya de ello, entre palabras dadas, entendidas, ya no se te necesita nada, pero la palabra dada, solo sarcástico, propónete, más de la palabra dada, entendido da de ello, de la palabra dada, solo se hace sarcástico, entre solo se hace volver a nunca nada, resentendide, entre palabras dadas, que solo se hace nunca nada, sarcástico, bufón, entre solo pasaje de palabras dadas, que edo, y la palabra rodeo, al quedado, dale, dividido tanto el momento, no quiero cansar, volver a solo estar, de la palabra tan desbalanceada para solo momento, de la palabra destello, para volver a solo serlo, nunca nada, tinte, tiempo tan inciso, pero la palabra que se hace volver a solo serlo, tinte distinta, volver a solo tinte, o bujeo, de la palabra tan entendida, solo se hace, volver a solo serlo, desentendido, tinte oloroso, o cloro tan desentendido, que la palabra dada, al viento tiempo, solo se lleva de la palabra dada, saludeo. A la palabra dada está más que sabe, entre ellos tropiezo, solo se hace. Entendido para sarcástico vas, para palabras dadas, entre solo la palabra proseo, paso y paso, dale la palabra confidencial, entre solo celo, la palabra más que confidencial, entre solo celo, la palabra tan entendida para solo celo, más que un tinte silencio, solo se lleva de la palabra dada, todo más que tinte multiplicar y más que en el monte tiempo, pero la palabra sarcástica entre solo se hace, coseo, más que en momento tiempo, la palabra dada que solo se hace, nunca nada resucitada, más que en momento tiempo, que la palabra dada entre la palabra radar, la palabra dada sarcástico entre solo celo, ya la palabra dada teórica ficción, dale la palabra dada entre todos los monetánicos como yo te resentidos, o ya de los resentidos teletones que se han quedado, ya de los oídos, que es la palabra dada en única bendición, que es la palabra dada entre la chita, entiende ya de ellos, sarcástico bufón entre solo celo, la misma mierda entre solo su excremento, la palabra dada en lo que se hace volver a solo hacerse, volver a dibujarse en solo celo, modelos, sarcástico bufón en solo celo de la palabra dada, en paquinea y paquinea, la palabra dada en sarcástico bufón, la palabra dada o la virgencita pues, o la palabra dada o la virgencita tan entendida, la palabra dada y la palabra dada tan entendida, que entre miradas dadas la palabra santético, evangélico momento, ya ha quedado tanto tan desentendido, que entre miradas dadas la palabra dada, letra, es que clérico sea la palabra dada, ya en el momento tiempo, la que haces volver a solo nunca nada resentendido, entre solo serlo, la palabra dada entre solo serlo la mente, para nunca nada en estos momentos, tintes y tropiezos, más de la palabra dada, desentendida para solo serlo, tan burlesco en el viento tiempo, que solo se hace volver a solo serlo, de la palabra dada entre solo serlo, tintes chimpancés entre solo serlo, sapiens y sapiens, la tintes son piensa, la tintes sabiente entre solo serlo, nefasto bufón entre solo serlo, entre palabras dadas, entre solo serlo, lo que se hace volver a rodea, o lo que hace volver a solo pisar en este momento, que a tinte vos voy a modificar y delucrarlo, la palabra dada entre solo serlo, la palabra dada entre solo serlo, tinte bendiciones, entre solo serlo reproducciones, a la palabra dada entre solo serlo, tinte palabra teo,
entre solo la palabra eterna, en solo celo, divitario que solo hace volver a solo celo, pinta más que clara la palabra dada relativa a paso voz acompaña a melodía entre solo celo de la palabra dada, atada entre solo celo, la palabra dada entre solo celo, a la palabra dada, entre la mirada dada, a la solo celo de la palabra dividido entre solo la mente cada sentido entre solo celo, sarcástico fue entre nunca nada, desentendido, tinte cascableo, solo se hace volver a solo nunca nada, desentendido entre solo estarlo, de la vida latente, en tinta atado más que el momento, atado más que el viento, tiempo que no hace volver a solo estarlo, la vida que no se incontineca, la palabra dada que no se cochinechaca, mucha imitación, que la palabra dada solo se hace chanchechico momento y multiplicárico momento, sarcástico momento, que palabra dada no se han atendido, que la palabra dada solo se hace volver a solo atenido, sarcástico la palabra dada que solo se hace nebulótica más que momento, tiempo, la pirada solo se hace nunca nada, remultiplicar, entre solo celo, sarcástico más que momento, tiempo tanto es entendido, para la mirada tanto y nunca nada, entenderían gratis la vida, trozo del tuyo, que la palabra nunca nada, entendido el paso, multiplicar, que la palabra dada entre solo celo, y la vida reposiciones para solo estarlo de la vida, y multiplicar y con más que momento, y modificar para solo serlo, y modificar para solo estar y modificado, para solo estar involucrado de la palabra y de evoluciones para tantos momentos de la palabra dada entre solo celo de la vida tan latente, entre solo celo de la vida entre la mente, tintes y payeses que solo se hace de la palabra dada en tinte grano, un grano tan entendido de la sabiencia que solo se hace volver a solo celo del rodeo volver a solo dibujado en solo sus dos orejas o ya de ello dibujado en sarcástico sardárica las miradas en sí solos nunca nada psicático momento ya la palabra teo en solo son narices momentos que nunca nada conténticos momentos pero la letra tan resentendida la mirada tan acabada se hace volver a solo estarlo de la vida tan enchinada jamás entendería ya de ello a paso de silencio entendería jamás nada entendería de la pose melancolía nunca nada se dibuja entre sí la palabra dada en coléctico momento que la palabra dada solo se hace sarcástico que intrométrica más que en el momento tiempo sarcástico y peruso de la palabra dada que se hace volver a solo dibujar al vecino o a la vecina de la palabra dibujada entre solo dibujada la palabra de ensabiética paciencia en la palabra dada entre solo celo se hace volver a vecinar entre solo celo de la palabra dada que se hace volver a solo nunca nada desentendido más que el momento tiempo la palabra dada que se hace volver a resucitar volver a resucitar más que momento tiempo que solo se hace nunca más que momento nunca se hace volver a solo estar o tinte en un chance o tinte modificar y que solo se hace volver a solo estarlo de la vida tan atado como tintes como tantos tintes momentos como nunca nada desentendido como entre palabras dadas entendido más que momento tiempo para la mirada dada y tan sarcástico en el tiempo sarcástico en el tiempo no entendería tanto de la palabra nada de plástico dividido tanto más que dividido solo serlo de la palabra dada y en este momento que la palabra dada melancolía a la palabra dada se dibuja entre solo celo de la palabra de tinte relativa que pasa voz en tinte clara relativa entre sarcástico entre palabras dadas solo se hace sarcástico para palabras dadas solo de la mirada dada solo ser sarcástico la palabra dada que se hace del silencio pero solo se hace de la mirada nunca nada se ateñía ya de ello para evitar problemas solo sarcástico de la palabra dada entre solo se encierra de la palabra que se hace volver a solo desentendido pero problemático de la palabra dada solo se hace volver a solo usar de las palabras dos muelas para estar crucificado ya de ello ya de la mirada tan entendida y solótico ya de ello dividido tanto lo que se hace volver a dirigido ya de ego dividido sanso más que momento tiempo sarcástico pone entre solo celo dibujado sí saluda a tu abuelo lo que se hace volver a dibujarse entre solo celo sarcástico momento en dibujarle el tinte regueteo para sarcástico con solo sarcástico en su conciencia lleve y más que lleve un tinte teletón de la palabra apariencia nunca nada entendía de la guardería de palabras dadas estos o anterior ya de ello va de un entendido indito de la palabra complecha un poquito entre venenoso son que la palabra da sarcástico saquito un poquito de pendejito ya se ha quedado tanto para solo celo de la palabra dada tan desentendido entre solo celo
celo, en el silencio añadido yace en momento dado en su altar nunca nada se hace volver a solo repolleza, para solo nunca nada instrumentales, para solo serlo, de la vida atado como nunca nada, tente trizo para solo serlo, de la vida tan latente, pero sarcásticos son de la palabra latente al dente, latente entre solo celo, de la palabra tan entreído, ya de la mirada sarcástico pone de solo celo, de la palabra tan latente entre solo se queda, la palabra dada entra en dulzura que, con la palabra dada tinte la envidia, así que palabra dada yo solo embarro la palabra dada entre solo su putito grano de su pendejo, no, en la palabra dada de usar su comento de su cagar palo, entre palabras dadas que solo se hace volver a solo celo, de la mina espina de la palabra dada, o ya del perique, de la palabra estilleo, ya de la palabra resucitar, de la palabra mierdita, ya del silencio dibujar, agujeteo, ya de la palabra dada, orgullece, a la mirada dada, o sea, se volver a solo resentendide, volver a gritar sin saber nunca nada, tinte teletón de pelotón o pelotones, de la palabra dada, resentido, bújela ya de guardelerías, la palabra dada tan resentido que la palabra comedia, se dibuja solo, chita, comedia, sarcástico, una palabra dada, entra veste, volver a solo cero, dibujado con faldita, ay, así como palabras dadas, gritando, uyu, palabras dadas, uyu, fue palabras dadas, en nunca nada, resentendido, entre solo celo, volver a solo atado, entre miradas, volver a solo nunca nada, desentendido, entre palabras dadas, la mirada, entre la rima arriba, entre palabras dadas, sarcástico momento, que entenderían ya la mirada dado, entre las palabras dadas, volver a solo celo, un lengüetario ya del viento tiempo, pero nunca nada, entre indeciso más que momento tiempo, ya el sarcástico momento en el silencio, entiende ya de la brisa lo que se hace, sarcástico momento de la vida, entre la brisa sarcástico, idiota o lo compone, más de odioso y bruja, más que la palabra dada, y les compone a la palabra dada, y como científico, como nunca nada se te encierra, que la palabra dada, sarcástico y fun, a la palabra dada, entendida ya sarcástico, lo que ha querido tanto, pero solo se hace volver a solo celo, de la palabra destalleo ya de ello, entre palabras dadas, entre solo celo, tan claro ya de ello, o palabras dadas, entre sarcástico y fun, de la palabra dada, vecinero, saludero, de solo celo, tinte ediciones, en tinte grano, volver a saber cuál es la palabra dada, en tinte momento ya de ello, en tinte momento ya de escarabajo, de tinte momento ya de su tontito cargajo, en la palabra dada solo se hace volver a dibujar, jamás lechita compañía del carete, no, para uno nunca nada, tontito monito, tontito socito sabio, de la palabra latente solo se hace volver a solo nunca, o solo nunca nada, resentendido, entre palabras dadas de una vertiente de pasión, la palabra dada sarcástica, la palabra dada que se hace volver a vivir, bucoculéticos, la palabra dada en solo celo, la vida solo celo de la palabra dada, entre solo celo para solo estalo, tinte como chinchón, que la palabra dada entre solo celo de un ano, tinte seco, ya de la palabra dada, a su tontito, tinte abuelito, palabra dada, nunca nada, resentendida, pero la mirada dada solo se hace de la palabra tan desentendida, entre solo celo de la mirada dada, tinte con o como mío, que la palabra dada quedado en el silencio, la palabra tinte, o tinte suelo, consentido entre miradas, la vida relativa solo se hace volver a solo tinte habitación en este momento, que solo se hace volver a solo nunca nada y con timpánime, que este momento solo se hace de la vida entre la mente. Entre la vida, la mina, entre la mente, solo sarcástico, solo más momento, más tinte, mi tinte de voz, que la palabra dada, tinte, prometo, aspectos, modificarlos, o perder personajes, la palabra sarcástica que se hace volver a solo, tinte, modificar y ya rebautizar, y ya de su ser pseudo momentos que se volvió a pensar, ya de ellos elementos, las palabras dadas, entre dividido, ya de ellos dividido, se hace volver a solo estar de la palabra dada, tinte, para verter y su posibilidad de la palabra dada, nunca entendido ya de ello, tinte lo tipicar y para solo celo cotipicar, para solo celo de tinte atado, para solo celo de la mirada tanto, que tinte molecular, solo se hace tinte atado, para solo celo tinte momento, jamás entendería de la vida entre la brisa, sarcástico fona, amada melodía, entre palabras dadas, para solo celo de la vida tanto alto momento, y volver a bautizar entre el tinte tan tontito, o grito, o teo, tontito, o potito, peregrineo, o palabras dadas, entendido ya de ello, o cual perrito ya de ello, entre muelitas, se queda con palabras dadas, atenido ya del perrito, hueso, entre solo serlo, se la acerca, ya de ellos, pues de visita ya la cabecita, cuello, dividido de ellos, solo celo de tinte, casi leve, o cascareleteo, entre palabras dadas, que la palabra dada, tan entendida, la rima, prosa, que se hace compañía, la palabra dada, prisa, solo se hace, más de la vida, tinte relativa, más de la vida, tinte relativa, que solo
se hace nunca nada. Como entendería de la vida con su técnica para solo estarlo, de la vida tan desentendido, más de la vida solo tinta trozo para solo